ፓርት 2። ከምቲ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ፓርት 1 ዝገለጽኩ ሪዳክሽንስ ማለት ብዙሓት ቃላት ናብ ሓደ ኣሕጺርካ ምጥቃም ማለት እዩ። ፓርት 1 ክትሪእዋ ተደሊኹም ኣብዚ ቪድዮ ዝላ። ናይ መጀመርያ ወድ ዩ፣ ወድ ዩ is equal to what are you ሪተን ወይ ከዓ ኣብ ጽሑፍ ኣብ ፎርማል ማለት እዩ። What are you talking about ክንብል ንኽእል ኢና። ኣብ ስፖከን ወይ ከዓ ኣብ ዝርርብ what are you talking about? What are you talking about? What are you talking about? You have learned. What are you talking about? What are you talking about? ቲ ኣብ መንጎ ክልተ ቫወል ስለ ዘላ ናብ ፋስት ዲ፣ ዲ ማለት ህስስ ዝበለ ዲ ቀይርና ኣለና ማለት እዩ። ቲ ኣብ መንጎ ክልተ ቫወልስ እንተሃልያ ናብ ዲ ክንቅይሮ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። ካልኦት ኣብነታት ቲ ናብ ዲ ትቕየረሎም ክንርኢ እንተኾይንና better፣ better ዝበለ ማለት እዩ። ኣብ መንጎ ክልተ ኢ ወይ ከዓ ቫወልስ ኣላ ማለት እዩ። Later፣ later። ቲ ኣብ መንጎ ኤን ኢን ወይ ከዓ ክልተ ቫወልስ ስለ ዘላ ናብ ዲ ተቐይራ ኣላ ማለት እዩ። Computer፣ computer። ቲ ኣብ መንጎ ዩን ኢን ኣላ ማለት እዩ። ጽቡቕ፣ ንእግረ መገድና ሳብስክራይብ እናገበርና ኣሕዋት። ቲ ኣብ መጀመርያ ናይቲ ቃል ዝመጽእ ተኾይኑ ግን ናብ ዲ ኣይንቕይሮን ኢና። ንኣብነት ቲ ከም ዘላታ ቲ ማለት። ቲቸር፣ ዲቸር መቸም ኣይንብለን ኢና፣ ዲ ኣይንብሎን ኢና። ቲቸር። ትሪ፣ ትሪ። ኣብ ሪተን ጽሑፍ what are you doing here? What are you doing here? ኣብዚ እንታይ ትገብር ኣለኻ? ኣብዚ እንታይ ትገብር ኣለኺ? ኣብ ዝርርብ ስፖከን what are you doing here? What are you doing here? What are you doing? Oh, what are you doing? What are you doing? ካልእ ዲድ ዩ፣ ዲድ ዩ is equal to did you፣ did you። ከምዚ ዓይነት ኣዘራርባ ወይ ከዓ ሪዳክሽንስ ደስ ኣይክብለና ይኽእል እዩ ንክንጥቀመሉ ወይ ከዓ ክንጥቀመሉ ዘይክንደሊ ንኽእል ኢና። ግን ፈቲና ጸሊእና ኣብቲ ባይታ ወይ ከዓ ኣብ ተግባር ዘሎ ኣሜሪካውያን ዝዛረብሉ እዚ ማለት እዩ። ነዚ ከይፈለጥና ኣብ ምስማዕ ክንሽገር ንኽእል ኢና ማለት እዩ። እንድሕር ከምዚ ክንጥቀም ተጀሚርና ከዓ ኣሜሪካውያን ብቐሊሉ ክርድኡና ይኽእሉ ማለት እዩ። ወል ኣብ ጽሑፍ ወይ ከዓ ፎርማል did you know ንብል። Did you know ትፈልጥ ነይርካ ዶ? ትፈልጢ ነይርኪ ዶ? ትፈልጡ ነይርኩም ዶ? ኣብ ዝርርብ ከዓ ወይ ከዓ ኣብ ኢንፎርማል did you know። ድሕሪ ዲ ዩ ተሃልዩ ወይ ከዓ ዩ ንዲ ተኸቲሉ ተመጽዩ ናብ ጂው ንቕይሮ ኣለና ማለት። Have a sister? Did you know that these series were ካልኦት ኤግዛምፕልስ እንተርኢና could you፣ could you ናብ ኩድ ዩ ይቀይር ማለት። Could you tell me? Would you፣ would you፣ would you፣ would you help me? Would you show me? Would you show me please? Told you ናብ told you፣ I told you። Well, what's your፣ what's your፣ what is your፣ what's your። ፎርማል what is your name? ካብኡ ክነሕጽሮ ከለና ኸዓ what's your name? What's your name? ብጣዕሚ ክሓጽር ከሎ ኸዓ what's your name? What's your name? Most common ግን what's your name እዩ፣ ሳልሳይ ማለት እዩ። What's your name? What's your name? Me. Yes, you! I am me. He's me, and I'm you. ፎርማል what is your last name? ስም ኣባሓጎኻ መን እዩ? ከነሕጽሮ ከለና what's your last name? ብጣዕሚ ከነሕጽሮ ከለና ኸዓ what's your last name? What's your last name? ስም ኣባሓጎኻ መን እዩ? What's your last name? Number 4, what's up is equal to what is up? What's up? ከመይ ኣለኻ? ከመይ ኣለኺ? እንታይ ኣሎ ሓድሽ ነገር? Number 5, how's it? How's it is equal to how is it? ክጸሓፍ እንከሎ how is it going? ክሓጽር እንከሎ how's it going? How's it going? ከመይ ኣለኻ? ከመይ ኣለኺ? Number 6, how you is equal to how are you? How are you? ኣብ ጽሑፍ how are you doing? ኣብ ስፖከን ወይ ከዓ ኢንፎርማል how you doing? How you doing? ከመይ ኣለኻ? ከመይ ኣለኺ? ንኣር ጠቕላላ ኣጥፊና ኣለና ማለት እዩ። Number 7, where you is equal to where are you? ጽሑፍ where are you going? ኣብ ዝርርብ where you going? Where you going? ናበይ ትኸይድ ኣለኻ? ናበይ ትኸዲ ኣለኺ? ናበይ ትኸዱ ኣለኹም? Where are you going? Where are you going? Where are you going? We're screwed. Where you going? Get some friends. Well, ኣብ ጽሑፍ where are you from? Where are you from? ኣብ ዝርርብ where you from? Where you from? ካበይ መጺኻ? ካበይ መጺኺ? ካበይ መጺኹም? መጺኽን? Well, this is the end of this video. Please do not forget to subscribe, like, and share.